Tipra Motha! 12 tarikh gathering o dole dole phaibai de! Phaibai de, phaibai de! 12 tarikh ni Astabal ground gathering o dole dole phaibai de! Phaibai de, phaibai de! Chini mwkhang wngsi thung, chini bubagrani mwktwi. Hao ta kwlai si thung, chini bubagrani imang. Chini mwkhang wngsi thung. Chwngno phalwi chanai rok, dakti no komorwi thangkha. Chwngno thwngwi tongnai rok, dophani swraimung nangkha. Chini bubagrani mwktwi. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Greater Tipraland maronai, maronai, maronai. Greater Tipraland maronai. Himde, gari. Charinani khlaidi, nangkhe kisa khalokdi, tobo. Chini YTF ni wngwi chini 12 tarik je kaisa historical gathering chini Greater Tipraland no twi je bubagrani leadership o je chwng khaina thang tongo, Tipra Motha, YTF, TWF miliwi kaisa mo historical gathering no thang tongo Greater Tipraland no twi, omno twi no chwng omono teibo prochar khaina bagwi tini o Khumulwng amchaio, Khumulwng amchaini simi chwng dal bidal amchaio thangwi kaisa prochar khainai, bike rally ni maidhyome motorcycle rally khaiwi chwng omono teibo prochar khaiwi jate joto chini Tiprasa dopha je chini o Greater Tipraland no support khainai borok dole dole o historical je gathering o phai manjak khaina bagwi chwng o bike rally tini khai tongo. Chini o bike rally kaisa peaceful wngnai. O tinini o bike rally peaceful ni maidhyome kaham kwrwng khe discipline babe chwng khai tongo. Tai sate sate chini je 12 tarik ni je gathering, je mass rally, omo bo peaceful, chini Greater Tipraland no twi chwng gathering khainai, pura Astabal math kuplung khai, Agartala kuplung khai chini gathering wngnai, tai logi Greater Tipraland tai chini constitutional right no twi no chini o gathering. Hambai. Tai ang joto chini Tiprasa dophani lukurokno ang koinai o chini gathering o hai chwngno logi rwphaidi, chwngno phan kwrak khai chini o Greater Tipraland je sanmano tei phan kwrak khe chwng dol khe bubagrano ukulukti phan rwui chwng o Greater Tipraland chwng manthani logi rwphaidi. Bubagra! Bubagra! Soba Agartala ni Astabalo wngnai. O dino chwng omono phunugwi rinai Tiprasa rok thansa khai borokni phan bwswk rak, bwswk phan kwrak khaiwi choba khlaiman khwnano chwng phunugwi rinai. Ebong omoni loge loge chwng tinin simino khatunglai khatung khajang tongkha para amchaio chini dophani bororok khwna Astabalo thangwi bubagrano logi riwi chini Greater Tipraland chwng daktino manani bagwi chwng je choba khlaimani omoni message tini kami kami o tini joto jagano sogwi tongkha ebong khwna thangnani bagwi tini ni simino lukurok khatung khajang wngwi tongbaikha. Ang kha khlaio tini chini o Khumulwngni bike rally, omo bai teibo haste gwnangwi chini khwnani je Astabolo je gathering wngnani, omoni kaisa kaham message thang sogwinai, ebong borok khwna datino Astabolo ground o phaiwi chini chobano teibo bwskango agugwi rinai hwnwi ang kha khlaio. Kai khwna phainani bagwi jotono ahaino ahai kwcharwi ang wngkha ani kok oro aswk no mwsaksinai. Hambai.